Buddhore, dhormore, songhore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantereyo bondona. Ei songhor sobhapot Bonobhante Sisyo Songhor Pradhan ebong Raj Bhandar Upasok Pradhan, sroddheyo Proggalongkar Bhantere bondona. Aro sroddheyo Jinabodhi Bhantere bondona. Jyotiswar Master soho onek bhikkhu songho, tarare mottun ashirbad. Te tomar je Buddho murti dan, songho dan, ostoporiskar dan, hajar botti dan, pebada uddesye dan, tenga dan gora olo. Ei danor darai ayu borno suk bol lab ok, hono jonmot abidya trishna dhongso gurinei nirban lab ok. Prithibir moddhe manuj proggaban than. Hene proggaban eje? Jara dhormo alochona guribak, dhormo boi poribak, dhormo hoda sunibak, se doge doge palibak, tara jonmo jonmantore proggaban ejon. Hene dol eje, sengera hene dol oi? Onno dan, bostro dan, sommajjon, krodho theke sengera dol eje. Jara onno dan goron, manjore, bhikkhu songhore bostro dan, sibor dan, buro burire habor subor dan goron, sigon gurore habor subor loi don. Sommajjone hiyong, pot, ghat, ghor, dor ittadi poriskar porichonno guribak. Krodho theke jattun rag no guribo, manje jemba holeyo rag no tule, e sigun jonmo jonmantore dol ejon. Tar pore hene dirgho ayu oi, nirogi on, jara hono pranire mari no pelan, duk no nejan, sigun jonmo jonmantore nirogi ejon ebong dirgho ayu on. Otirikto endokkori jara punyore hojpane pei, ei somosto punyani goribak, tara jonmo jonmantore se punyo lab oi. Buddho Kontoswar bo debota Brahma tatto hoda sunibatte hub aoj debota Brahmar. Hette ekka dol tar obo, hette sunibatte san manuchchune. Bhogoban Buddho ekkan tulona dede. Korbik pokki le, korbik pokki ortho Himalaya padot thedak sigun. So jadok hoda abar siyot. Ikko agon nei hone bo. Tara robo ole ekka dol se pokkibor. Sigun jokon le duguri udibak, siyot upoma dede. Ei bakko ikko oring peye har. Se muhutte hoide korbik pokki duguri utte. Bakko ile oringo nahi nei suni tai, se to kontoswar dol ta, se korbik pokkior. Sappo bile ikko beng peye. Ei muhutte hebo, se muhutte ile se korbik pokkibo duguri utte. Duguri udine udile tar bengora nahi robo suni tai de sedok dol. Se korbik pokkittun oi jate je sobdobo dol sittun bejile Mahabrahma robo bej dol. Mahabrahma robo jettun dol, Buddho robo sittun bohu gune dol ile. Te Buddho hotte hette dol oye mo robo. Mui jonmo jonmantore hotte mittha hoda, kutu hoda, bed hoda, britha hoda no hong hinei mo robo dol oyede. Mui jonmo jonmantore mittha hoda no hong, kutu hoda no hong, britha hoda no hong, ebong bed hoda no hong. Mittha hoda ortho sottoan mije guri hoi de ai. Kutu hoda mane hoj hoda, suni no pajje hoda, han borai diye hoda, dumottun pajje hoda, kutu hoda. Bed hoda olode hodalo hojja hojja dede, hodalo ferek guri dede, hodaloi indi undi jamile pagi dede, hodalo sorojontro gore de. Britha hoda ortho je hodagan hone hoi nijoro hamot no eje, suniye bore hono hamot no dore, ei sedokke hoda. Ei sini jonmo jonmantore mui no gorong hoide se karone Buddho hotte mo robo dol. Otit jonmo punyor dara oi jeyede. Ei bottoman somajot aro dega jai. Ede dol ro thai de. BBC-t hon, radio, television-ot aro dege dol dol hun hon dol guri hoi janon sob dol. Ei sigun ole jonmo jonmantore jara mittha hoda, kutu hoda, bed hoda, britha hoda no hobak, ei sigunor kontossorun dol oi. Buddhore prodip jalele, Buddhor uddisse prodip jalene, batti jalene jara ittadi jalan bor magon, ei senotte jormo jormantoro proggar gyanor alo, proggar alo, gyanor alo tara joli udibo. Ei je agas prodip soler, Bonobhante je agas prodip hoda hoye, Buddho dhatu, keso dhatu, donto dhatu puja guribatte hoye Bonobhante. Jormo jormantore jate tar gyanor alo jolibatte. Ebong dhatu puja golle ayu bonno suk bol lab oi. Ittadi sei se punyo pholo hoda, se danor, akas prodip danor mahattonot hoi de. Ei sedokke guri Bonobhante hodokkani jinis ei hoi jeye. Te sroddheyo Bonobhante hoyede, Buddho hoda judi dhoro, Bonobhante hoda dhoille suge theba ebong gyan doi tha poribo, kende suge theba ebong unnoti ebong sribiddhi obo. Ar Buddho hoda judi dhoro, Bonobhante hoda dhoille hoide, tomar puo nadin pudin polla geni manuj jonibakke hoide Bonobhante. Tomar nadino polla, puo polla, nadino sodino polla igun, sigun geni guni ebak hoide jonibakke de, punyo gotte te sigun geni ile jonibakke de, de. Puo polla, nadino polla, sigun ile geni jonibakke. Ei sigun buddhiman obak, geni obak, sokke nana dhoronor gyane bigyane sikkito oba jokke de Bonobhante de, hintu Buddho hoda dhora poribo ebong Bonobhante hoda dhora poribo. Ei sigun gyani jonibakke de, ei sigun po sagon oi sorgottun sudo punyoban sotto ebakke de, ei punyoban sotto enei jonibakke, jonmene jone sigun ile gyan buddhi loi dojor dejor mane santi ani di paribak de. Polla bodola guri hoide Bonobhante. Punyo gotte gotte de, punyo golle se punyor probhabe manjor mongol sadito oide ai. Te tomaro ekkan jot agoj, tomar ghor tullo, tar pore tomar ma, bap, sor, sori mori tara nange, ji mojje, jami mojje tara nange guri dila. Ebong attiyo sojon bekkun dagine dagi, hamme hoda paralle bekkun dagine dagi je ekkan onusthan golla. Ei onusthanot tomar je ekkan asa akankha poripunno ok ebong kuno jormot obidya trishna dhongso onei nirban lab ok hone hoi mo hodan jottun mung guri dilo. Sadhu, sadhu. Ama dan gocche.